Pacinta dhunnya ghânèka. Tinggal orèng akopèng pètto'. Ghânèka pacinta dhunnya. Dhâddhi, odi' nèka ghânèka, ta' lem nyaman ghânèka. Nompo'a malolo karebbhâ. Ènca'na nèser na' poto. Tojjhuwânna ènca'na. Tapè mon abâ'na ta' ongghuwân èberri' emmas saton ta' ghibâ nyalada dhi' na' potona emmassa. Kèng mon ongghuwân makè ta' andi' napa, Allah Ta'ala sè mabhendher. Dhâddhi palèng bhâghus sangkolan. Nyangkolè parkara bhâghus ka na' poto ètèmbhâng nyangkolè dhunnya. Sè maksod nyangkolè parkara bhâghus parnyo'onan. Ghânèka palèng bhâghus sangkolan. Dhinèng poro dhunnya bân isèn, kèng mon sè ta' sadar. Dhâddhi torè aghâbây sangkolan sè bhâghus ka na' poto. Pas nomor 2, abnaul akhirah. Abnaul akhirah nè pacinta akhèrat. È kamma contona abnaul akhirah? Maca shalawat ta' bu-ambu tojjhuwânna tako' èsèksa paghi' neng akhèrat. Malè maso' sowarghâ, ghânèka nyamaè abnaul akhirah. Malem ta' nyarè, nyo'on sapora ta' bu-ambu. Tojjhuwânna malè maso' sowarghâ. Lebbi bhâghus bân sè ghibur, abnaul akhirah. Lebbi bhâghus tèmbhâng pacinta dhunnya. Nyamaè pacinta akhèrat. Sè terbaik nèka sè nomer 3 nèka, abnaul ahror. Terbaik nèka. Dâlem abnaul ahror. Ibâdâ ngabbhiyâghi ka Allah Ta'ala sèyang bân malem, kèng ta' nuntut kaangghuy maso' sowarghâ. Ta' nuntut kaangghuy salamet dâri naraka. Ta' nuntut kaangghuy ghâmpang dhunnya. Ta' nuntut kaangghuy keramat, ta' nuntut kaangghuy mandhi bân samacemma. Dâlem apa, masra'aghi total ka Allah Ta'ala. Mèng ngabbhiyâghi alako bhâghus, èpasra'aghi. Yang ulah karunya. Tuntut-tuntutan ka Pangèran, dhâddhi rèng soghi èngghi, dhâddhi rèng mèskèn èngghi, taro'-noro'. Maso' sowarghâ èngghi, maso' naraka èngghi. Sè pentèng ollè ridhâna Allah Ta'ala. Dhâddhi sè ètuntut abnaul ahror nè dâ' polè nyo'on ridhâna Allah Ta'ala sajâng-lanjhângnga. "Wa ridwanum minallahi akbar," nèng Qur'an. Ridhâna Allah Ta'ala bilâ èparèngaghi ta' nèng poro dhunnya bân isèn, bân sowarghâ bân isèn. Ghânèka nyamaè abnaul ahror. Dhâddhi nyerra'aghi total ka Allah Ta'ala. Mon pon nyerra'aghi total nè ta' tomaca bhâghus sè èkalako abâ'. Nèka abnaul ahror. Sè terbaik ngajhi. Ta' pernah ngènga'è kalakowan bhâghus sè èkalako abâ', enten, ta' pernah. Dâremma bhâi, salana abâ' sè èkaènga'è. Bhâghus ta' pernah èbâca. Nèka abnaul ahror ènga' nèka. Salanjhângnga nyala'aghi abâ', ta' pernah bhendherraghi abâ'. Salanjhângnga ta' pernah maca bhâghussa abâ'. Ma' kodhu maca ngennalè bhâghussa abâ', ta' èpangennalè bi' Allah Ta'ala, abnaul ahror. Dhâddhi sè èpangennalè sala. Sajâng-lanjhângnga sè èpadhângngaghi. Mèlè sè kamma sampèyan odi' nèng alam dhunnya, napa mèlè abnaud dunya, napa mèlè abnaul akhirah, napa mèlè abnaul ahror, terserah sampèyan. Lè jhâlân kaangghuy dhâddhi abnaul ahror, mertahannaghi pangabdhiyân sajâng-lanjhângnga. Dâremma sè maksod mertahannaghi pangabdhiyân, mertahannaghi niyat sè murni. Nèka akhèr dhâddhi abnaul ahror akhèrra. Èsobung bhândhinganna nèng alam dhunnya nè pon senneng abnaul ahror. Ta' osa nèng kobhur, nèng alam dhunnya pon senneng. Jârèya makè èkoca'è orèng ta' pegghel abnaul ahror nèka. Sobung, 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 neng-ngoneng sobung. Ghun sè bâdâ nèserran ka orèng. Abnaul ahror nyama. Sadhâjâ dhunnya nè ghuna'aghi ka fi sabilillah. Dhâddhi cabângnga Sayyidina Abu Bakar, abnaul ahror nèka, cabang dhi kassa'. Ampon bâdâ cabang-cabangnga. Abnaud dunya cabangnga Fir'aun, kan sanèka. Bâdâ cabangnga kabbhi. Nah, nèka tojjhuwânna sampèyan ibâdâ, malè tao jhâlânna ibâdâ. Tojjhuna ngajhi, malè onèng jhâlânna ibâdâ, nè tojjhuna. Pastè kalako. Mon ghun èbâca malolo èpraktèkaghi, ya, sa. Terros kalako. Conto, lakon Abnaul Ahror ngladhin binè. Kèng karna alaksana'aghi parènta, bânnè karna binè. Ngladhina. Niyat ta' kèng niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Jadi, tadâ' sangkut paot bân binè, lakon ghellâ'. Sangkut paot bân Allah Ta'ala.